Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para pecinta Izafer dimanapun kalian berada. Jumpa lagi nih guys bersama Mimin tentunya di channel kesayangan kita semua. Nah, seperti biasa di sini Mimin akan menayangkan info-info menarik dan terupdate dari seputar artis kesayangan kita. Siapa lagi kalau bukan si bubang tampan Rangga Azok bersama sang kekasihnya mencantik Haiko van de Veken tentunya ya. Nah guys, buat bunda-bunda cantik dan teman-teman semua yang baru saja bergabung atau baru saja menemukan channel Mimin, untuk segera tekan tombol subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya terlebih dahulu. Tujuannya agar kalian semua nggak ketinggalan info-info menarik dan terupdate dari channel ini ya. Nah langsung saja ya guys, kita cuci pembahasannya ya. Di mana juga kemesraan Haiko dan Rangga Azok saat memamerkan foto pre-wedding yang menjadi salah satu sorotan para warganet. Di mana juga memang gaya-gaya pemotretan Haiko dan Rangga Azok ini memang seperti foto pre-wedding saja ya guys. Walaupun cuma foto shoot saja ya guys, tetapi Haiko dan Rangga Azok selalu menghipnotis para fans-fans Haizoper akan kebucinan dan keuangannya ya guys. Terutama juga akan lewat cara kata mereka berdua ini saat bersama-sama ya guys saling melemparkan perhatian satu sama lain tuh. Wah, sangat bucin dan sangat so sweet melihat pasangan duo bucin ini ya guys. Ya semoga saja mereka berdua ini, kita doakan saja yang terbaik. Haiko dan Rangga Azok cepat-cepat naik ke jenjang yang lebih serius lagi dan bisa mendapatkan new project baru lagi. Karena melihat keuangan dan keromantisan Haiko dan Rangga Azok ini sangatlah adem ya guys melihat keuangannya. Apalagi jangan saat mereka berdua ini beradegan mesra tuh, waduh, sampai melting dan meloyong melihat pasangan dua bucin ini saat beradegan mesra ya guys. Ya kita doakan saja yang terbaik buat mereka berdua ini ya. Itulah saja pembahasan dari Mimin untuk kalian yang mau berita selanjutnya. Silakan subscribe dan komen di bawah ini. Oke baiklah, Mimin akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.